Tulasikor RD block bai khopjak Purbo Rajnagar ADC village ni bisingo kwlaijak Subudpara kamingni tong kosong tongnai lukurok kwbangma salni simingno omo hai khe yakhrai twi borok thanglaisu khai hati rogo rwngnok rogo thanglai tongmani Subudpara ni tong kosong tongnai lukurok. Phiya ba borok yakhrai twi thanglaisu khai tongna nango, belai kheno kosto wngkha hinwi no borok haphangni thani dabi khailaimani, borokni himtaini, borokni o yakhraini, borokni o box culvert eba city box. Phiya ba borok sanmani bisingtwi borok mankha. Phiya ba manmani yagulo tabuk swnambwi bo tongo o city box. Phiya ba belai kheno hamya, belai kheno dui number khe swnamjak o city box, box culvert. Phiya ba Subudpara ni tong kosong tongnai lukurok o lama twino hinma nango. Lama se mankha hwnkhe ba, box culvert se mankha hwnkhe ba, dirgo din chwng ang twino thanglaisu khainani hinwi borok manmani belai kheno khatwng khaja. Phiya ba borok waire waino borok oro naisigwi tongo, bahai khe swnamjak. Phiya ba aro swnamjakmani belai kheno duplicate. Abono twino borok Tulasikor RD block ni vice chairman Sutombor Debbarma no borok ringhorkha, phai nai phaidi chini kaming amchaini je box culvert swnamwi tongmani, abono kaham khe de swnamwi hinai na hamya khe de swnamwi hinai, chwng le siliya, chwng le saimaliya hinwi Tulasikor RD block ni vice chairman Sutombor Debbarma no ringwi thangwi naikha Tulasikor RD block ni vice chairman Sutombor Debbarma tini o Subudpara ni o lama swnamwi tongmani, o box culvert swnamwi tongmani no thangwi naimani yagulo nugwi kha belai kheno hamya khe swnamjak, duplicate khe swnamjak, cement kwrwi hasing bai siming omo hai kheno borok plaster tongmani thangwi nugwi mani no mwthagwi khe bwkha samung tangwi liya hinwi. Khwnai naidi Tulasikor RD block ni vice chairman Sutombor Debbarma tamo sawi khwnarikha o box culvert ni kokno twiwi naitongdi chini koktwma ni koktwma o. Tini norok oro tamoni bagwi phai? Tini phaimani karon hwnkhe ai mo Subudpara 31 nong booth to ang prai ek mas dhore ang complain anaro sokpaijak, parani borok complain khaiwi. Tini oro phai nuk phaikha je kam borok cement sara, cement kom, ekdom kom cement. Hwnkhe phai nuk phaikha kubui kubui no tini oro dalai ri tongo. Dalai ri phaimani pore dalai ri tongma tongma oro sokpaikha. Erpore ang kam bondo khe ri rikha, abo dotto, borok bai salaijaknai, oroni ayo bai salaijaknai. Norok ni plaster rimani loge loge bwrwi tak thangbaikha. Watwi chikon, watwi kisa phaima tak thangbai, aro plaster bono tanjakmo. Pura hasing sara norok naimanai iko. Hasing sara mo pura hasing bai mangsi plaster ri tongo. Norok oro nukmankha na iko, concrete rok sa puljak. Oro harbok mangsi harbok. Omo hai khe bahai khe samung khainai ba. Chwng block ni hoite chwng samung tikhlai ri rohoro, yango kam naikolo. Ei je jara ponchayat to raj khai tongo rok, kam ni logi samung khai tonglaio, gudi khe samung khainai rok nukho na. Chwng khai chwng samung tikhlai rohoro borok duplicate khe khaio. Oro public khai chini uporono ei raja sorkar ni uporono khubungo kam hamya samung hamya. Kam tikhlai rohor bo se obo hai khe duplicate khe khalai ba bahai khe chalai nai ba. Obono ang koinai jotono no je jara para o duplicate samung khai tongkha hwnkha khe keboni area o samung hai khe duplicate cement bai cement kom riwi hasing bai mang kam khai tongkha hwnkhe complain khai di. Keboni nokni rang ya mo sorkarni nokni rang ka samung kaham khai khaijakna nangnai. Plus je naikol tongnai kam naikolnai rok borok samung kaham mo hai khe duplicate dui number khai manya. Kam naikolnai sabo? Mong ya hai. Oro kam naikolnai khe sabo? Ang khwnamani oro kam naikolnai hin khwnao mo to ani idea o idea ya. Oro je Gotom engineer chini ani block ni no bini samung kam naikolnai hin khwnao Rajkumar Debbarma. He, tei logi tongo elakani naikolnai rok kam no naikini khai khairi tongo hin sao ang mung saliya. Kintu omo hai khe samung khai khe jonogonni samung wngya. Norok nuk nai nai ta norok nai nai ba. Botike kak le kya? Rajkumar ni nok. Botike naila. Oro norok zoom khai nai di. Pathor mangsa o jaga o. Nai di norok nai ba. Botike samung kha pathor gora mang. Mona ni jiwa beke te phai botike kak le kya? Borok sini bwsare te khai. Iko mo oro pathor mang se pathor mang. Thik ni. Mo da dalai. Ayan na. Ije dalai ni. Ayan. Ayan, ayan, ayan. তোমরা এখানে মিস্ত্রি কে? Borok net basi, net basi tang. এটা কি মশলা? এই পাথর সাথর আছে কোনো? দেখছত না, এটা কি মশলা? এটা মাটি আছে। দেখছত নি মাটি? হ্যাঁ? প্লাস্টারের এই প্লাস্টারের মশলা এরকম হয়? হ্যাঁ? এখানে সিমেন্ট আছে। সব কি লাগিয়ে গেছে? সিমেন্ট আছে, অল্প বৃষ্টি আছে, দেখো। এই অবস্থা দেখেন। এইভাবে তোরা পাহাড়ে কাজ করলে কেমনে হইব? আমরা যেমনে কইছি, হ্যাঁ? আমরা কিতা করি? তোরা সিমেন্ট, তোরা সিমেন্ট দেয় না? আমরা তো সিমেন্ট দিয়ে রাখছে, কইছে। না, তোরারে সিমেন্ট, তোরারে সিমেন্ট দিয়া রাখলে, এইখানে সিমেন্ট যদ্দুর যদ্দুর কইছে, আমরা যদ্দুর দিছি, আমরা শুনো, আমার কথা শুনো, তোরারে সিমেন্ট দিয়া থাকে, তাইলে এই জায়গাত মশলাতে সিমেন্ট কম দিছত কি লেগা? আমরা যদ্দুর কইছে দাদা। কেডা কইছে? ওই রাজকুমার। এটা কি মশলা? মানে আমরা কইছে 5টা দিয়ে একটা দিতে। রাজকুমার তো কে? রাজকুমার তো এটা তো যে কিতা, তোমরা হেড মিস্ত্রি। তাইনে পাঠাইছে, তাইনে কইছে। তুমি নিজে কও, এটা কি মশলা? এই পাঁচ বল দিয়া এক বল সিমেন্ট। তখন পাঁচ বল দিয়া এক বল সিমেন্ট কি বালুর মধ্যে হইতো না। যে হিসেবে আমরা লাগে না। এখন আমরা কি করবো? নদীর বালু। তুমি কও, এটা কি এই মশলা কি ঠিক নেই? এই কাজের লাগে এই মশলা ঠিক নেই। এভাবে কাজ হইব? বালু ওইটা না। আচ্ছা, ঠিক আছে। তোমরা মুখের একটা কথা আমি এখন পাইছি, পাঁচ বলের মধ্যে একটা সিমেন্ট হয় না। তোমরা নিজেই তো জানে, তুমি নিজে যাই না, পাঁচ বল বালুর মধ্যে এক বল সিমেন্ট দিছস কিরে? আমরা কইছে। কইছে কে? কন্ট্রাক্টর কইছে না হেড মিস্ত্রি কইছে? হেড মিস্ত্রি কি তো, হেড মিস্ত্রি কি করতে এনে দেবো? আচ্ছা, কইছেন কে তোমরা রে? কন্ট্রাক্টর যারা। কন্ট্রাক্টর, কন্ট্রাক্টর নাম কি? রাজকুমার। আর তোমরা এখানে মিস্ত্রি কে? এখন তো আমরা আছি, আমরা কাজ করতেছি। গ্রুপের মধ্যে হেড মিস্ত্রি কে এখন? গ্রুপের হেড মিস্ত্রি হইছে সুমন। তো সুমন কই? তুমি নেই? না। তো সুমন নাই, সুমন নাই। হেড মিস্ত্রি আইছেন। হেড মিস্ত্রি ছাড়া তোমরা কাজ করে? বিডিওর সাথে কথা হইছে যে কাজ তিনের কাজটা বন্ধ রাখে দিন। কালকে তার আমরা কিচ্ছু করার নেই। তোমরা হেড মিস্ত্রি আইতো কও ব্লগে, এটা ঠিক না। এটা আমি আমার নিজের স্বার্থ লাগে আমি করতেছি না। না, না, এটা তো করার নাই। এই পাড়ার যত সব মানুষের লাগে আমি এটা করতেছি। আমরা তো যেতে পারবো। আমরা তো তোমরা নিজের চোখে দিয়ে দেখো কি একটা মশলা বানাইছে। ইদিকে চাপাই দিলে তো এটা এমনি ইদিকে যাবে। Oro ha tongo, holong tongo. হ্যাঁ, এমনি যেমন লাগে। আরে প্লাস্টার নাকি মুতি প্লাস্টার, প্লাস্টার নাকি সাকি হইছে। বালু কই থেকে, এটা বালু কই থেকে লইছে? বালু কই থেকে লইছে? নদীর বালু, কালা কালা বালু। সব নদীর বালু, কালা বালু। নদীর তো এটা কালা বালু। ওই সরার বালু। না, নদীর বালু, খোয়াই নদীর বালু। এদিকে সরা বালু নেই। তো পুরা ময়লা আছে। নদীর বালু দেখি কাজ করে কেউ দেখছেন কোন সময়? আচ্ছা, তোমরা প্লাস্টার দিছে, এই তো বৃষ্টি আছে। হ্যাঁ। অল্প বৃষ্টি আইছে, শেষ। এটা হলো পাহাড়ের কাজ করে। বৃষ্টি আইলে পড়ে যাবো। এটা হলো পাহাড়ের কাজ। বালা বালু হইলে, আর বদনাম, বদনাম দেব, সরকারের বদনাম দেব। আপনি যদি বালা বালু দেন, সিমেন্ট ফার্স্টে পড়তো না এটা। আপনারা এখানে মিস্ত্রি না? আপনারা এখানে মিস্ত্রি? এটা পাঁচ বল শুনো, বাদ দাও, সাদা বালু দিয়ে কাজ করো। সিমেন্ট ঠিক মতে মশলা বানাইও, সুন্দর করে কাজ বানাইও। আমি পরে এই কালকে তোমার মিস্ত্রির লগে কথা কমু, আজকে বাদ দাও। আর নেক্সট আমি আবার আয়া আমি দেখমু। আচ্ছা, ঠিক আছে। বাদ দাও। এটা করলে তোরারে অনেক অ্যাকচুয়ালি বালু না করে দেন। এই বালু দিয়ে কাজ হইব না। আপনার নাম? আমার নাম সুমন। সুমন। তোমরা এগুলো কি দাওয়াই লাগাইছো না কিতা? আজকে বাদ দাও। এটা হইতো না। এখানে অনেক মাটি, ভর্তি মাটি, ভর্তি মাটি। সব মাটি। ওই যে, ওই যে মাটি। সিমেন্ট, সিমেন্ট আছে। বাদ দাও, বাদ দাও, বাড়ি যাও।